Aluukkut, unnuk manna Illermi eqqartugassatta ilagivaat Itillittarneq. Itillittartunik oqaloqateqassaagut. Arnat illup iluani arsaannermi futsalimi nunarput sinnerlugu siullerpaamik pisortatigoortumik nunanut allanut unammisussanngorput. Unammiartulersunik aamma pulaartoqarumaarpugut. Nipilersoqatigiit Suernerit saqqummersitseqqittut tusaqqoortinniarumaarpaatigut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartorput siulleq maani tassa isersimaqataalereerpoq, Emma Pivert Biilmann, tikilluarit. Qujanaq. Tassa unnuk manna eqqartugassarput siulleq tassaavoq Itillittarneq. Itillittarnerillu pillugu tassa maani pulaartuullutit. Itillittarnerit qangamita aallartippa? Meeraallungali massakkumut. Qanoq itillitsigisarpit taamani paaseqqaarassiuk? Meeraallunga angajullersatta anaanakkukka qaliaqartumik najugaqarami. Taava innajaarnerusaratta uagut meeraalluta. Taava anaanaganngorusuarpalulertarpoq angajutsinnut: Sunaana susoqartoruna, immaasiinuna itillittoq, illarpalunnguaq illarpaluttut tappava. Qanoq itissutigisarput imaluunniit? Qaqutigorujorujussuaq, akuttusoorujorujussuarmik iteriataartarpunga arlaannik pisoqartillugu. Aa. Soorlu qanoq itillittarpit, pisullutit, oqalullutit imaluunniit arlaannik iliuuseqarlutit? Qanoq. Suna tamaat atorpakka, oqaluttarpunga, pisuttarpunga, qanoq iliuuseqartarpunga, ulorianarsinnaasarput ilaanni. Aa, suna soorlu? Uloriagisarpara soorlu ingammik umiatsiamik sinitsilluta. Qanoq, itillinnerma nalaani qujanartumik silannillernerani itissutigivara imaanut pissilerlunga. Kakkaak. Suu. Taava ilakka takuakka sinittut innaqqippunga eqqaani. Aa, itillikkavit nipaarsaarsimagaaravit itersimanngillalluunniit? Suu. Kisianni ilaatigut uiga itertarpoq, amerlanertigut itertarpoq aamma. Aa. Soorlu taamatut itillittarninni sunamita ingasannersaasutut illit eqqaamaniarpiuk? Ilinniartuunerma nalaani napparsimaveqarfimmi sulisuuninni uummarsaanerit pileruttornerani nalaani opgaveliortussaallunga, qasusorujuullunga innarpunga. Itillinnerma nalaani uiga itilersimavoq. Taamaaliortukassi. Ingiffigalugu uummarsarigagooq tassa. Aa. Piniinnarlungalu oqaluukkaluaraanga uangalu piniinnarlunga taamatut. Taava kisianni qujanartumik ila atornajoraminga, peertinnajoraminga. Aa. Eqqaanut ingeriarlunga isigeriarlunga sineqqilersimavunga. Naluvippara taamaammat. Aa. Qanormi aapparpit qisuariarfigisarpaatit? Aappariileqqaarnissinni aamma ila taamanili itillittartareersimassaatit. Suu, aallaqqaammut oqaluttuartaqqaalermat kanngusuttarnikuuvunga tassami ila tiingaqqaalerluni imaakusalluni, aallaqqaammut, kannguna. Aallaqqaammut tunumiutut oqaluukkaluarukkugooq paasisaqassananilugooq. Aa. Suu. Qanormi sungiutiinnarpa imaluunniit qanoq atorpisiuk? Ilaana sungiutiinnarpaanga, ukiorpassuit taamatut itilliffigiuarakku qanorsuaq, assigiinngitsorpassuit oqaluttuarisarpaat itillittarnikkat. Aa. Angerlarsimaffissi iluaniiginnartarpit taava? Suu. Itillinnerma nalaani aamma soorlu itertarpoq aamma ilaanni niaquni tigullugu anniaralugu, sunaaffa niaqugaatissaa tigoriarlugu seeqqunnimaattorlugu. Aa. Qanoq. Taavalu imaluunniit itertarpoq siniffiaalasorujussuaq eqqaani pissitaarujoorlunga. Imaluunniit itertarpoq tammaagaanga inimualakkaraluaraminga peqanngitsunga iggavimmi taartuinnarmi issiarujoorlunga kisianni aamma oqalussanangalu oqaluffigigaluaraanga oqassananga innariartoqqinneqaqattaarlunga kisianni sivittulaareeraanga innariartortarlunga. Tassa oqarputit ila qaqutiguinni itillinneq nalaani itertarsimallutit. Kisianni taamatut iteraangavit allamiillutit qanoq illit qisuariartarpit? Taamanikkut aamma iterpunga nillaarittoq uffarlunga eqqarsarlunga, nå, suliartuliivippunga. Uffarluaannarlangajunngilaq, uffarpunga, uffarpunga. Allarterlunga sunaaffa nalunngikkaanga tassa itillittunga. Atisalersulerlunga aperivaanga sulerpit. Suliartulertunga unnuaani marlunngorpoq. Innaqqippunga eqqaani. Ja. Illit arlaatigut maluginiarnikuuviuk arlaannik pisoqartillugit itillinnerusarnerlutit qasoqqanermi pisussaqarpat imaluunniit arlaatigut avatangiisivit arlaatigut sunniisimanera arlaatigut malunniuteqataasarnerluni? Tassa tamarmi ilaanni qasoqqatillunga ilaanni innajaaraluarlunga itertuaannangiattarpunga qasorujussuarlunga, qarsarlunga, naa, unnuarli aasiit immaqa susoqarsimavoq innajaaraluarlungaluunniit imaluunniit eqqissisimaaraluarlutaluunniit imaluunniit arlaanni suliaqarsimatillunga tassa tamarmi. Ja. Tassa oqaluttuatit nangeqqikkumaarpagut taama itillittartumik allamik oqaluttuartumik aamma takusaqarlutalu tusaasaqalaassagatta. Tassa itillittarneq sineriassuatsinni assigiinngitsunik misigisaqarfiusarpoq. Itillittumut ilaqutaasunullu tamanna misigisaasarluni. Itillittartut ilaat Aasianni suleqatitta Pauli Viilip pulaarpaa. Aasiammiu 50-inik ukiulik Justina Reimer Thorin meeralluni qaatuppoq itillittartuulluni. Inuuneriinnarpara itillittarneq. Justina illup iluani pisulluni, ujaasilluni skaaviit ammarterlugit, allaammi aamma nerilluni itillittartuuvoq. Itillittarnermini sakkortunerpaat ilaat Ilulissani atuarnermi nalaani pisimasoq ima oqaluttuarivaa. Taamanikkut knækbrød naaqqasorujuugatsigit unnukkut knækbrøditulaarneq atortorujuullutigu. Assut mamaralugit. Nisi allaqqasoq imaattoq. Unnuakkut iternikuuvunga mamaattoorujussuarlunga. Nalunngilara taneersuataarlunga. Tigooraallunga nalunngilara illigisorujuusannik. Taava kisianni naammassigakkit tanitakka sikorniimiataaginnarlunga kiiseruttorlunga mannginaarakku assut kiisara. Taavalu paasillugu uteqqittariaqarlugu misilillugu keeqqittariaqarlugu. Oqara siulliullugu attuukkakku tassani ingerlaannaq malugigakku mamaattorujussuusoq. Taava qiviarlugu meeqqama ilaasa mobilikassaa taava neriniarsarileriga kiillugu. Taanna sakkortunerpaavoq. Taavalu eqqaani tanissimavara aamma fjernbetjening, punneq, tiguliaq. Kanngunalaartaraluarpoq oqaluttuarinissaa kisianni tassa taanna sakkortunerpaaq sorisarpara. Nererujussuartarneq unnuakkut iterlunga sukujussuarnik. Ulapissimagaluaraangami aamma eqqissisimaarsimagaluaraangamiluunniit qanorlu misigisimagaluaraangami itillittarpoq. Kisianni tassa taanna eqqarsaatigileraangakku sanigorserniarlunga ullukkut nerinaveersaaruma taava taarteqartuaannarpoq unnuakkut nerersuarlunga. Itertarpunga qaalersuataarlunga. Qaatusimarpiarnanga nerillunga. Sukujuunerusarlutillu kaangiaqqat chipsit. Taamannak. Justina ueqarpoq pingasunik erneqarlutik ernutaqarlutillu. Ningiortik itillikkaangat amerlanertigut sinnuttarput. Uinilu najueqqaarnermi nalaani uiata nuliani itillittoq naammattoortarsimavaa. Itertarpunga oqalorujoorlunga. Imaattoq. Taava kisianni piffissaq sivitsoraluttuinnaq ukiut ikalingaluttuinnaq immaqa sungiutingaaraminga. Soqutigineq ajorpaa maani sumi tamaani arlaanni pisukkaluaruma. Itillittarnini sakkortusiartornersoq, sakkuilliartornersorluunniit maluginiarnikuunngilaa kisianni. Qangalinngorpoq massakkut itillittutut misigisimagama. Tassami iterama arlaannik iliuuseqarlunga. Nalusuaannarpara sunerlunga itillikkaangama. Iseriartaam majuarami siniffimmi innaami sinila. Oqaluttuaq aamma alutornavipput. Justinap oqaluttuai illit arlaatigut ilisarsiffigivigit? Soo, qanga. Uiga oqaluttuassaqartuaannangajavippoq iteraangama tassami ilaatigut pissangasarpunga qanormi tassa susoqarsimavammita, assigiinngitsorpassuarnik tassa itit. Qujanartumik uanga nerinajorpunga. Aa. Qanoq iliuuseqartarneq, aamma iternikuuvunga, Niels Hammekensvejimiikkallaratta Kangerujussuarmi unnuaannarmi taartuinnaq. Anartarfiup eqqaaniillunga iteriataarlunga nipaangaarami taangaarami anartarfimmut iserama queriarlunga innariartoqqippunga ilakka sinittut. Qanoq. Aamma itilerpoq qanoq, Truusi Peerik, unalu taartuinnaalluni tingi qanoq, takakkui misissorlugu. Qanormi, ilaquttavit qisuariarfigisarpaat taamatut itillittarnerit? Uimajorinaajorpaa. Aa. Qanoq, qujanartumik nammineq aamma aallaqqaammullu malugigaminga paasivaa nammineq, qanoq attornajussagaanga oqaluffigiinnartassagaanga. Aa. Qanormi itillittarnerit taamaaruusaarpa imaluunniit sakkukilliartorpa imaluunniit qanoq ippa? Akuttorpoq. Siullermik akulikinnerugaluarami massakkut akuttorpoq. Immaqa aamma suliffikka unnukkut unnuakkullu sulisarnikka taakku aamma peqqutaasarnermi. Aa. Soo. Soorlu qanoq akuttutigikannertarpa massakkut? Assersuuteqassagutta. Soorlu immaqa qaammat kingullerli itillippunga. Aa. Taama akuttortitsigivoq. Aa. Qujanartumik. Tassa aatsaat tusaavarput Aasiammiu itillittarnilersaartoq. Taamatut ilissitulli misigisaqartartuni itillittartuni oqaloqateqartarnikuuvoq imaluunniit qanoq ippa? Naamik, oqaloqateqartarnikuuvoq. Tassami aallaqqaammullu imaattarlunga kanngugalugu. Qanoq, immaqa ilai kisianni oqaluttuaraangama imaattarami. Meeraallunigooq kisimi itillittarput tassa. Aa. Taava inersimasunngoraangami naaminngooq. Taava kisianni uanga inersimasunngoraluarlunga suli attatiinnarnera taanna. Ajunngilaq. Aa. Soo. Itillittarnermi soorlu allanut oqaluttuarigaangakku, oqaluttuussavit qanormita tigusarpaat? Ingammik katerisimaartilluta nalunngissat ilagalugit. Illarnartunik oqaluttuassaateqattaaleraangatta illarsuartarpugut. Soo. Aa. Aamma ilaquttavit tassami aallaavippit immaqa aamma meeraassutilli sungiusimaannarsimassavaat? Soo, sungiusimaannarpaat taakku. Aa. Qanormi illit maluginiakkatit ippammita itillittarneq takussaangaatsiarnerluni imaluunniit qanormita ippa? Asukia. Taamaallaat tamakku soorlu meeraallutilli itillittarnerit nalunngisakka oqaluttuartarneratut. Inersimasunngoraangamik katattartut. Imatut qanoq tusarsaarpianngillat. Aa. Suu. Illimmi ilaquttanni kisivi itillittartut imaluunniit qanoq ippa? Tassa oqaluttuuttarpaannga uangaanerusoq itillittartunga. Ilamma, ilakka, naamik. Aa. Soorlu taamatut itillissimatillutit iteraangavit qasoqqanerusarpit imaluunniit qanormita ittarpa? Qasoqqanerusarpunga. Taavalu ilaanni allamik atisalersorsimallunga. Taavalu sinittarfipput maluginiartarpara ilaanni allatut allat inississimasut. Uffaannarama taamaanngitsut. Aa. Soorlu suut atisalersuuttarsimavigit? Uimamma kiassiat imaluunniit uanga nammineq tujuulora arlaat atisimallugit. Aa. Immaqa kingorna aamma illarninnguuttarput tamakku. Suu, ilaana. Ilaana. Suu. Tassa immaqa qujanarujussuaq taamatut misigisakkannik maani illermik aallakaatitsinitsinni aamma oqaluttuarsinnaagavit aamma ingerlalluakuttoorniarna. Qujanaq. Itillittarnermiit sinnattumik piviusunngortitsisunut maanna saassaagut. Tassa nipilersoqatigiit Qaqortumeersut ilisimaneqarluartut suernerit ukiut arlallit saqqummersitsinngereerlutik internet aqqutigalugu aaneqarsinnaasunik saqqummersitsisut siuttuat Lasse Gustavsen Qaqortumi suleqatitta naapisimaatsiarpaa. Erinnatusaqquunartut. Qaqortumeersut uku nipilersoqatigiit ilisarnaataasa ilagaat. Fiisterpalaartinnami sanagami. Suernerit ukiuni arfineq-marlunni saqqummersitsisimanatik maanna digitalikkut saqqummersitseqqipput. Ilungersuutigikkuluunngikkaluarlugu aamma tassa ingerlaterujooratsigit ilaa ullut immaqa saniatugooralugu suliffeqaratta aamma taamatut Freerfitsinni aalluttarlugu qaaqqusaasarluni nipilersortutut aaqqissuisuni, aaqqissuusani, ataasiakkaarluta, Pansiviilluta, imerniartarfinni, ilaatigut koncertertitsisarlutalu aamma taamatut ingerlatserujoornitsinni taava. Ilaa aamma ima Kalaallit Nunaat tamakkerlugu aamma saqqumminerulaalerniassuugut, nuisaqqilaalaarniartut saqqummersilaarniartut Singelinnguamilluunniit. Taava taamaasilluni tassa taakkua pingasut saqqummersipparput. Digitalikkut. Suernerit siullermik ukiut 20-t matuma siorna saqqummersitsipput. Maanna ugguuna tassa Spotify-tikkut saqqummersitaat tusarnaarneqarsinnaapput. Saqqummersitseqqaarnerminniit ukiut 20-t ingerlareermata aperaakka inersimasunngornerulaarsimanersut. Suernerit taasarpaatigut Cirkussuernerit. Immaqaluunniit tassa party band. Saqqummersitsinermi soorunami fiisterpalaartertaqartikkusuppara. Kisianni soorunami aamma akullugu taamatut taallatigut asannippalaartertalilaarlugit taavalu aamma oqaraanni taalla immaqa eqqarsaatigilluarneqalaarsinnaasut, tigusisussamut isumaga nammineq aalajangerneqarsinnaalluni. Uanga allatut soorunami isumaqartippakka kisianni imaanngitsoq tassa taallatigut pituttugaasut ilaa. Taamaasillugu tassa tamaasa inersimasunngornerpasilaarsimarpasinnguatsiarpugut tassunartaatut ima tusarnaarluaraanni taallatigut, ja. Utoqqaliarsaalernikuulluni taamatut oqartariaannaavoq, ja. Musikvideoliaat uku katillugit assigiinngitsut sisamaasut YouTubemi takuneqarsinnaapput. Pisoqaanerpaaq ukiut 11 matuma siorna suliaalluni. Suliarinerit aamma tassa taakku imaannaanngitsuugamik imaaliallattariaannaanatik. Nunatsinniinnaq musikvideolersimanngillat 2019-imi 20-milu immiussisimapput. Ja, Thailandimiilluta sumiippugut aamma, Malaysiamiilluta aamma ima tassa iluatsillugu taamatut ima musikvideoliornikuugatta. Ilaatigut aamma pikkunartertaqalaarpoq makku uppertoqarfinni makku ilaapput takujuit akornanni. Taamatut isigileraangat qimaapallalaaginnartarlutik immiussipallalaariarlutik. Nuannertaqaaq kisianni. Lasse Gustavsenip saqqummersitsinertik kingumut tikulluarneqarnissaa neriuutigaa. Musikvideolu aamma saqqummingajalernerarpaa. Neriuutiginarpoq, aamma tikulluartikkusunnarpoq, musikvideortaa una festerpalaasertaa søndagsskolemi atilik. Taanna musikvideortaa aamma ingerlaterujooratsigit. Ukua immiussassat ima filmiliagassartai kingulliit ikkuteriarpat katiterneq aallarteriarpat tassa saqqummiussoq ingerlaneq YouTubekkut. Taava tassani ima tiguariaraluarnissatut ila festerpalaasertaa pillugu ila partymandigattami. Siornerata siuttuat Lasse Gustavsen maanna Qaqortumut attaveqarfigaarput. Lasse, tamassa. Haluu. Hej. So, silagippasigaarassi. Uuma tuilukulooqartoorama kiaqaangalai. Aap. Kiaqaagu. Aap. Bananfesten tassa ima atissaminnik inissippasippoq. Siullermik saqqummersitsinissinni pilluaritsi. Qujanaq. Tassa immiussinersi ilanngutassiami aatsaaginnaq takusatsinni oqaluttuarereeriarakku apeqqutigerusunnarpoq nipilersoriaaseq suernerpalaartoq maanna atoqqippisiuk? Robotinngoriasaaraluarputit. Aatsaat taaqqilaaruk. Tassa nipilersoriaaseq Nipaa pitsanngorsimannginnami. Aap. Nipilersoriaaseq atugarsi eqqarsaatigalugu nipilersoriaaseq qanoq ittoq atorpisiuk? Nipilersoriaaseq ima tamanut tulluartillugit, kikkut tamarmik nuannarisinnaasaat ingerlanniartarparput. Taamatut tusannginnakuloorpallaarniarsarinata. Aap, tassa ilisserpalaarpoq aat. Tassa taamaappoq ima, ima oqarsinnaavoq ima uagerpalaarnissagaanni tassa uanga erinarsortuusariaqarpunga uanga erinnannut tulluarnerissoq taamaasillugu, apeqqutaatillugu soorlu uanga nipilersoriaaserput soqutaanngikkaluartoq aamma ima inuppalaassusermik, tiguaanermillu ima malitseqartumik appisimaartaratta. Taamaasillugu tassa immaqa live banditut isiginerusarpaatigut. Isumaqarpunga live bandinerisugut. Taamatut taava ukua tusaannikuugaluarlugit live-ikkut, erinnagu saqqummersitaat tusaannikuugaluarlugit live-ikkut tusaannikuugaanni immaqa tusaaqqikkusunnarsisinnaasarput taamaasillugu. Aap. Immiussisimanersi una kingumut qiviassagaanni misigisaq qanormita issimava? Sunartaa? Immiussinersi. Immiussinersi. Ja. Misigisarmita qanoq ippa tamatumuuna? Nå, tassa immiussinerput maannakkut Frederiksen ima pimoorussikuloornata tassami soorunami immiussivimmi pigimerusuttarpoq kisianni piffissamik, imatut, aap, takuss. Piffissami imatut tigusinera, soorlu tidsplaneqarpallaarnata ingerlapparput. Taava ima, tassa studiamiileraangattalu taava pimoorussikuloortarluta, banditut imatut siornatigut ata uanga kisima aalajangersukkakka ima qanoq issanersoq maannakkut banditut ikioqatigiinnikkut naammassivarput. Aap. Tassa ima tumerparpaartoq imaakkusuppoq, bassertoq imaakkusuppoq, ataasiakkaartoq imaakkusuppoq. Uagut tamarmik maannakkut aqunnagit, tassa tamarmik ima, qanormaa oqartarpa. Fællesskabeqatigiinnerulluta ingerlakkatsigit. Aap. Ukua saqqummersitasi erinnat qangamita sanavisigit? Joo. Saqqummersitat ukua, una ima ukua marluk, Fisterpalaateq, taavalu ima sorlermaana, Asannippalaartoq taakkua pisoqaalaarput. Taamaasillugu una immiussinitsinni oqaluttuannguaq sanariasaarpara, tassa immiussinerup iluani. Tassa nutaanerpaartaavoq taanna. Aap. Ukua erinnat pilersikkiartuaarneranni qanormita suleriaaseqartarpisi, illiunerusarpa imaluunniit nipilersoqatigiit suleqatigiillusi ilusinitsikkiartuaartarpisigit? Tassa suleqatigiinnerput taanna tassinartaatut, uanga isumassarsisarpunga, taava uanga kisimiikkusunnanga, nipilersoqatikka isumaseeqatigisarpakka qanoq ittup pitsaanerunersoq, taava tassa nuannersiartuaartillugu pilersittarparput. Tassa taava oqareernittut fællesskabeqatigiilluta. Ja, taamatut. Aap. Taamatut soorlu erinaq, una erinanngortussanngorunartoq paasiartulerlugu misigisaq qanoq ittartoruna? Misigisaq. Misigisaq. Imaakkavit ilaa. Misigisaq qanoq ittarpamita? Aa, misigisaq taama ima saqqummersitsilluni. Aap. Ja, tassa uanga misilereernikuugakku saqqummersitsillunga taavalu aamma musikvideonik aamma saqqummersitsereertarnikuullunga, tamaanakkut uku bandeqatigiittut iluamik aatsaat tassa una Suernerit nutarternikuugami ukiut tallimat kingullerni. Banditut aatsaat iluamik Qaqortormiiginnaalluta taamatut ingerlatsilernikuulluta. Uku ima immiusseqatikka ilaa immaqa taakku aatsaat ilaa saqqummersitsigami pissanganermik imaqarpasipput. Taannaqigeeqaqugooq, saqqummersitsigamigeeqaqugooq, taava naammassinikuugaluarput sooruna mixernera suli naammassinngitsoq, sooruna qaqugukkunngooq, soorlu taamatut malugisinnaavara tassa pissanganermik nuannaarnermillu imaqartoq. Uanga taamaareernikuugama qanga. Aamma. Aap, aap. Taava piffissaq aggersoq eqqarsaatigalugu nipilersoqatigiittut qanormita pilersaaruteqarpisi? Tassa taamatut ingerlarujuinnassuugut. Uanga aamma utoqqaliarsaalernikuullunga taamatut aamma meeqqiaqqittoorama. Tassa ataatanngoqqamik meeqqitsigaanni, aatsaat sapaatip akunnera kingulleq. Taava isumaqatigiissuteqarfigereerpara tassa banditut, tassami arnaasoq, banditut ingerlaannassuunga aallariasaarsinnaavunga. Kujataani suli aktiviuvugut. Taamatut aaqqissuussani festertitsinerni koncerteeqani soorlu pakkeqaratta kisimiillunga marluulluta pingasuulluta immaqaluunniit bandiviilluta taamatut imaat aaqqissuussinnaasaratta. Julefrokostini, apersortitsini. Taamatut suli ingerlaarujoorniassuugut ima anersaarterujoorsinnaatillunga. Naa. Taama eqqarsarpunga. Qanormi arlaatigut immiusseqqinnissaq eqqarsaataasinnaanerluni imaluunniit qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa ima maannakkut digitalikkut saqqummersitsisinnaaneq taanna maannakkut malitsigisaanik, normut ataasiakkaat saqqummersinneqartalernikuupput, albuminngornissaa utaqqinagu, singlinngornissaa utaqqinagu. Taamaasilluni maannakkut pilersaarutigivarput ukioq immaqa normut pingasut singlinngorlugu aamma saqqummeqqissutissaasoq tassa. Bandeqatip ilai turistilerisuugami turistsæsongilu aamma maannakkut aallartilluni taava unimeriarpata tassa sukataaqqilissuugut taamatut freerfitsinni ingerlaterujoorlugit. Tassa naatsorsuutigaarput aamma ukiuni nutaami ukioq saqqummernissaa taakku normut pingasut immaqaluunniit amerlanerujumaarput. Aap. Lasse, qujanarujussuaq maani Illermi aamma peqataanissamut piffissaqarsinnaagavit aamma appisimaaqattaarluarisi. Qujanaq, aasarserluaqqinarpunga uanga silataama kiappallaaqi aneqqisaqaanga. Aap, usornaqaasi. Ajunngikkisi. Ja. Ajunngikkisi, aap, bye bye. Illup iluani arsaannermi futsalimi arnat nunanut allanut unammisartut siullerpaamik nunanut allanut pisortatigoortumik tassa unammisussanngorput. Unammineq peqataaffigisassaa tassaavoq Futsal Week, taanna Kroatiami pisarpoq. Taannalu tassa juunip aallartilaarnerani pisussaq kalaallit tarnertatta peqataaffigiartortussaavaat. Unammiartoqataasussat aajuku isersimaqataapput. Ja. Laila Platou aamma Arnarpoq Egede, tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik una unammeqataasussat ilissi ukiorpassuit arsaattartuullusi taamatut ukiut ingerlariallartut futsalimi pisortatigoortumik unammiartulerpusigooq nunanut allanut. Taama kalerrinneqarasi qanoq tigusiuk, Laila, siullermik? Tassa soorunami pissangaarama tassami kiisami taanna immaqa siullertut. Futsalili ingerlatilermat taanna utaqqinikuusarput. Angutit unammiartortartut usoruttarluta kiisami tassa uagut piviusunngulerpoq. Una aasaq. Arnaq, illimmi taama kalerrinneqarasi qanoq tiguiuk? Tassa aamma nuannaajummeqaanga. Aamma qilanaarnartorujussuuvoq. Aamma ukiuni kingullerni Island Gamesikujuit unerrannikuugamik taava nunanut allanut unammiarneq kingulleq immaqa 2018-imiusimassooq. Taamanili arnat pisortatigoortumik unammiaqqinnikuunnginnamik. Aap. Taava tassa una assi takoqqaalaartigu. Aajukua 2000 qassimiusimassanerma? Una 8-mi. 8 nalaani unammiartortut ilisarnarput, taanna Laila ilisarnartupilorujussuuvoq. Joo. Karoline Malakiassen, Nanumiina Raima. Nummer 4-annguatsiarpoq Arnaq. Joo. Tununngalluni. Una nummer 6 Mikkala. Aap. Aamma ilaasussaassaaq. Aap, Tobiassen. Ja. Aap. Suu, tassa unaana eqqarsaatigalugu tassa taamanersuarli arsaattartuusaana 2008-mi assilisaq taanna sioqqullunga aamma arsaattareerlusi. Ja. Ukiorpassuit taanna timersuut aallukkassiuk sunami taava nuannersorigaa taamatut aallullugu? Arlaat, tassa uanga ukiorpassuit tassa aamma timersorneq arsarneq aalluppara. Immaqa taannaaginnarpoq tassami uanga pikkoriffigalugu malugisinnaagakku. Taava immaqa sungiusarninni fokusi tassa arsamiiginnartoq. Taanna immaqa terapiitut taallugu arsarneq taanna taamatut isigisarpara. Ja. Arnaq, illimmi? Aamma tassa uanga assinganik nuannersorpassuarnik misigisaqarfigigakku aamma ikinngutitaartorfigalugulu nunanut allanut unammiarnerpassuit. Taakkua piumassusininnartorujussuupput, taamaammat uanga isumaqarpunga taamaammat ukiut taama amerlatigisut arsartarlunga. Ja. Una 2008 nalaani pisoq kingumut qiviaqqilaarutsigu taamani nunamut allamut misigisaqariartortinneqarnersi kajumissutsimut qanormi taava sunniussimasoq, Laila? Tassa uku immaqa sungiusarnerit anguniagassaqartarmata. Soorlu nunanut allanut unammiartorneq. Taanna aamma misigisaqarfiuvoq, tassami. Allaanerujussuarmik ulluinnarni pinajortut uku nunarsuatsinni immaqa aamma timersornermut nuannarisallit uagutsitulli naapeqatigalugit. Taavalu immaqa avitseqatigiinneq arsarnermut tunngasunik. Taavalu uku ataatsimoorneq nunarsuaq, tassami nunarsuarput angigami ila. Taava angalaffigalugu tassami arlaatungaatigut pissarsiaqartarpugut inuttut taavalu immaqa timersornikkut. Taanna immaqa nuannernerpaasarpoq uanga isumanna. Arnaq, taamani ilissi siusissukkut aamma taamatut misigisaqarnersi illit qanoq eqqaamaniartarpiuk? Tassa taamani uanga arsartaleqqammerlunga pajaaq. Arctic Winter Gamesimi toqqagaavugut. Taava eqqaamavara taamani isseruloortoq arpanniakujuttarluni tassami. Aap. Taamatut aallartisarpugut, taava tassanngaanniit taassuma kingorna landsholdimut ilanngunnerit Laila siulliulaarluni. Taamaasilluni aamma kajumissutsimik taanna ilaasorujussuuvoq. Aap. Taavalu ataatsimoorneq nuannisarfiorsuarluni taamanikkut. Nalla. Ja. Aap. Tassa arnat nunanut allanut unammisartut eqqaatsiareerpat ilaatigut aallartarpusi, kisianni taava aamma Akunnganniittarluni. Tassa maanna Kroatialiassamaalerpusi. Taassuma tungaanut aqqutaa qanoq issimava, Laila? Tassa uku immaqa arnaq oqarneratut 2018-imi kingullermi pisortatigoortumik angalasoqarpoq arnani. Taava ila ukiut immaqa qassit maannakkut arfinillit uninnganikuuvugut ila ukiut arfinillit. Tassa naammalunnartumik silami arsarneq arnani takussaajunnaarpoq ukiorpaalunni maanna. Taamani uagut arsartaleratta holdi immaqa arfineq-pingasuusinnaasarpugut arnat 11 mandsinik arsartut ila. Taamani aamma ataatsimoornerujussuaq, tassami allaanerunikooqaaq taamani uagut aallarteqqaarnitta nalaani. Taava maannakkumut qiviassagaanni syv mandsinut nuunnikuuvoq arnat silami, inuttassaqanngimmata. Taamatut. Taannartaa uggornarpoq soorunami. Kisianni maannakkut taamatut iliuuseqartut futsalimut periarfissamik tunisilertugut taanna aamma atorluarusunnarpoq tassami takutitserusuppugut. Aamma sapernata. Assimi qiviatsiakkatsinni aatsaannguaq ila 2008 nalaanili arsaqatigiittarsimavusi siornatigullumi immaqa taanna sioqqullugu arsaqatigiilaartareerlusi. Taamani angalaqatisi ullumikkut suli ikinngutigilluarpasippasi. Ikinngutigiinneruna qanoq ittoq taamatut iligiittut timersuummik pilersartuarneq? Ikinngutigiinneq una immikkuullarissuuvoq soorlu timersoqatigiinneq ajukkanut sanilliullugu soorlu ilaqutariit sassuanngortarpugut taamatut timersuunnaleraangatta. Ataatsimoornerpassuit, tiimerpassuit taavalu assigiimmik anguniagaqatigiinnerit taakkua pilersittakkagut taanna misigisarpassuagullu taakkua tassami. Ukiorpassuarni ataavartumik kammagiinnarpoq ilaa. Taava immaqa ineriartoqatigiittarnerput, piginnaasatigut ineriartoqatigiittarnerput taanna malugisarparput. Soorlu taakku ila inuit tallimaalluta suli taakkuuvugut uku sinneri ingerlanngitsut, tassami arsarunnaarnikut immaqa kataatereernikuuagut ila. Taanna ineriartorujoorneq, timersorneq imaannginnami ukiut marluinnaat ineriartussasut. Ukiorpassuarni ineriartoraanni aamma taanna piginnaasat qaffattuaannartussaassagamik sungiusarnerni. Taamatut soorlu ilisarisimasarillualernissinni soorlu eqqarsartaaseq eqqarsaatigalugu immaqa aamma illit nalunngikannerpat arnaq sukkut naatsorsuutigisinnaallugu. Imaluunniit arnap Laila sukkut naatsorsuutigisinnaallugu taamaattoqartarnerluni. Assut. Uagut eqqarsartaatsikkut paaseqatigiissuartarpugut tassami. Assulaar. Oqartariaqarneq ajorpunga soorlu arpakkumut. Nalunngittuaannarpara sukkut arpassanersunga. Qaqugukkut tunissanerlunga imaluunniit. Imaluunniit qaqugukkut oqarfigissananga. Ima tassami. Taakku siumut immitsinnut takoriusattarneq. Soorlu immaqa uanga nalunngilara arnaq qanoq sukkatiginersoq. Soorlu sungiusarnermut takusarpara qanoq arpakkaangama sukkatiginersoq taava naatsorsorsinnaavara qaqugukkut una angumerissavaa. Soorlu immaqa taamatut. Tassa taamatut suleqatigiittuareerlusi tassa Kroatialialeqaasi. Pisortatigoortumik nunanut allanut unammilerpusi. Ja. Misigisaq qanoq issagunarpa arnaq? Pissanganaqaaq aamma nunarsuarmi ranglistimi normu seksiusartunut allaat unammisussaagatta taamaammat. Pissanganartorujussuuvoq Kalaallit Nunarput qanoq inissisimanersoq. Laila illimmi? Tassa aamma pissangavunga uku unammisassagut misissuataalaarnikuullugit, soorlu Finlandikkut soorlu normu seksiusarput aamma taakku Italiami klubbeqarput, taamaammat imaattulaarpunga. Kakkaak taamaattoq tassami. Seksiusartut, syviusartut, otteusartut unammilerpagut. Taamaammat aamma pissanganarpoq uagut suatungaaniinnerluta futsalimi arnat. Taalimmarsuup sanngiiffiginerlutigit immaqa aamma tassani tassami paasiartulerpagut sumut killinnerluta. Taanna. Sungiusarnersoq maannamut qanoq ingerlava? Tassa sungiusarnerput immaqa GM tungaanut ingerlaqqaariarluni taava GM-ip kingorna toqqagaanerup kingorna aamma sungiusaasunik piumasaqaateqartoqarpoq tassani arpannerit annertunermik taanna nammineerlutik sungiusassagipput. Taava sapaatip akunnera kingulleq Nuummiittut toqqagaanikut arsaqatigiittalerpugut aatsaat. Taamaammat samlingeqarniarnatalu. Aap. Taamaammat pissanganalaarpoq. Aap. Ja. Laila illimmi sungiusarneq qanoq ingerlarujoorpa? Tassa sapaatip akunnerani uku kingulliit sungiusaqatigiillattaavugut. Taava misilipparput unammilluta træningskamp. Aap. Aamma taakku ajunngitsumik ingerlarpasippugut kisianni amigaatiginarpoq taanna samlingeqanngimmat. Aap. Uku tusaamallugit Finlandip samlingeqqaariarlutik takanunngarniartut. Ingallat, ila, naammassiusut. Kisianni qasujaallisarnikkut imaattoq fokuseqaqaagut. Taanna tamatta taamaappasippugut. Qujanartumik. Pissanganaq. Tassa pissangatigivarput Miilaaq qanoq inissisimajumaarnersusi. Ja. Tasakkununnga sanilliullusi. Angalareerussi, uterussi, ukua takusasi misigisasi sungiusaqqinnermut qanormita atorsinnaassappat, Arnaq? Taakkua atoqqilluarsinnaajuaannarpagut tassami inissisimanitsinni aamma ingammik immaqa sungiusaasut suut tullissaanimut piareersaatigissanerlugu taakku takulluarsinnaalissavaat. Uagullu arsartut immaqa timik nukkassarnerussaagut tulliani imaluunniit qasujaannerusariaqarpugut. Taakkua ersertarput unammiarnermi. Tassa arnat arsaattartut ilaatigut ikileriartarput, ilaa siornaassuanngorpoq. Immikkut iligiilioqqaarluni GM-eqataasitsisoqartarluni. Kisianni ilaa aamma ukioq manna amerleriasaarlutik. Ja. Futsalimi pissartanngorniuteqataasut. Taamatut misigisaqarnersi, aallartussanngornersi, pisussaqarnera arnat arsaannermut soqutiginninnerani qanormita sunniussinnaassava, Laila? Paasilluanngitsoorpara apeqqutit. Taamatut nunanut allanut unammiartornersi. Aap. Arnaqatissi arsaannermut soqutiginninnerannut qanoq sunniussinnaassavamita? Tassa ilimagilluarsinnaavara taanna ila anguniagaqarneq. Taanna sungiusarnermi nalunagu taanna anguniarpara soorlu uanga immaqa imminut sanillersuutissaguma inuusuttuullunga, nå, landshold ila taanna anguniakkama anginerpaavoq maani landsholdinngornissaq. Taanna taava ila qanoq, taava tassaniikkami nunarsuatsinni arsarnermi misigisaqarnissaq. Immaqa aamma uku takusartakkagut tusaamasat. Oo, Kaa Stadionimiittut, ila arlaatungaatigut sinnattoqartarpugut immaqa soqutigisatsinnik. Taanna immaqa uanga stadion soorlu nunanut allanut isumaqartorujussuusarpoq namminermi ingammik inuusuttuulluni. Taakku misigigaanni, kaa, tullissaa, tullissaa, ajunnginnerussaaq, tullissaqartuaannartoq taanna. Taanna nuannarinerpaasarpara aasinaas maannakkut ila naluara qassissaa aallalernersunga nunanut allanut unammiarlunga. Kisianni taanna tullissaqartuaannarnera taanna tassami nuannequtaa. Aap. Taava tassa ilissassi ilaat 20 taallugu ukioqarput, kisianni arsaatillaqqittorujussuanngoreersut. Arnaq kinguaariit tulliuttut qanormita taava ukua piareerluariartortigisut maannakkut? Tassa kinguaariit kingulliit taakkua futsalimi silattorpisaassalissagaanni ila uagut soorlu silami arsaattarnermi aallartinnikuuvugut. Taava maannakkut futsalimi aallarterrannikut teknikkigissuartarput taavalu arsalerillaqqillutik, qasusuillutik. Taakkua isumalluarnartorujussuupput. Aamma neriuppunga Maannakkut taamatut Futsal Weeki aallartinnerani allat inuusuttut piumassusinersassasut. Tassa ukua futsal aallartiffigalugu unammiartortartut allaanerulaartarput, soorlu ila ilissi qisunik sinaakkuserlugu pandilersuallugu illit iluani arsaattarneq aallartissutiginikuuarsi. Soorlu taakku eqqarsariaatsikkut allaanerulaartarpaat. Ja. Tassami immaqa una qanoq pandeqarluni imminut en-to-laaginnarsinnaalluni. Ila taanna snydilaarluni atassami. Kisiannimi eqqarsartariaatsikkut ila taanna. Taamaannak allaat tassami anisarpoq, ukulimmaq malittarisassat uku arlaqarnermik futsalimi. Taakku eqqaamaniagassaararpassuupput. Una indendørs asuli tassami. Skoleturnering ila. Aap, taanna. Aap, una pisoqaq. Aap. Aap, suu. Joo. Taamaammat skoleturnering GM-ituusassuarluunniit isiginikuuarput immaqa meeraalluta. Torrak turnering ila. Aap. Immaqa isumaqarterujussuartarnikuuarput. Ajorsaraangatta qissalluta ila. Maannakkut immaqa kinguaariit uku skoleturneringimi qianavianngilluinnarpoq ajuga ajorsarunik ila. Taanna tassami nikeriarnerujussuunikuuvoq. Aap. Arnaq Borup Egede aamma Laila Platou. Qujanarujussuaq arsittussanngornissinni maani oqaluttuariartorsinnaagassi. Kroatialiarussi mannginaarsitsikuttoorniarisi. Ila. Aap, unammilluakuttoorisi. Ila. Qujanaq. Taava maanna naggasiullugu takusaqarfigisassaarput tassaavoq Kalaallit Niuerfiat KNI siornatigut KGH-mik, tassa Kongelig Grønlandsk Handelimik taaguuteqartoq, pilersinneqarnerminiit ukioq manna ukiunik 250-inngortorsiorpoq. Tamanna malunnartinniarlugu Sisimiuni arpatsitsillunilu kaffillertoqarmat Sisimiuni TV-mi suleqaterput Ole Petersen najoqqaajartoqataavoq. Arfininngormat ulloq qeqqa sioqqullugu Taseralu silataani iluanilu inuppaalunnguit takkutereersimasut arpaqataanissaminnut imaluunniit pisuttuaqataanissaminnut piareersarput. Kalaallit Niuerfiata KNI 250-inik ukioqalernera malunnartillugu innuttaasunut kaffillernerup saniatigut illoqarfiup aqqusernani arpatsitsinissaq pisuttuartitsinissarlu aaqqissuunneqarpoq. Tikilluaritsi maani nalliuttorsiornitsinnut aamma qujanaq tamassi aggerassi. Uani arpannermi ajugaanniuttoqanngilaq. Aqqutit marluk ingerlaffissaliarineqarsimapput, naanneq 1,5 kilometeri, takinerlu 5 kilometeri, peqataasullu arpassanerlutik pisuttuassanerlutilluunniit namminneq aalajangerpaat. Blandt andet har vi omkvædet, som vi tager nogle gange. Det ser sådan her ud. Aallartigatilli kissasseqqaarnissaat pisariaqarmat SSP-meersoq Aanarsi kissassiisuuvoq. Kissassernerminnilu timi qanoq aalatinneqassanersoq ilitsersuussutigeqqaarpaa. Venstre, klar, højre, klar, venstre, klar, højre hånd, højre hånd. Og så lige lidt håndrysten her. Ilitsersuereerami nipilersuut apperiallaataa minutsit arfineq-pingasut missaanni kissasseqqapput. Nuannivissumik aalalluarnartumillu kissassikutsoreeramik ataatsikkut aallakaaginnaqaat. Ullup qeqqata kingorna innuttaasorpassuit Taseralimmut kaffisoriartorput. Piffissallu ilaani Ole Christiansen tusarnaartitserujoorpoq Glenn Møller aamma Jorsi Sørensen appisimaaqatigalugit. Unnuk manna itillittartut, nipilersortartut, arsaattartut aamma KNM-i KGH-millu nalliuttorsiutiginnittut takusaqarfigereerlugit Illeq naammassivarput. Illeq pisarnertut sisamanngorpat nalunaaqutaq 8-qqanit aallakaatinneqarumaarpoq, unnussiorluarisi.